Jeste, ljudi dragi! Danas ću snimak posvetiti lužičkim Srbima i imenima prastarim iz toga vremena koji se danas ne koriste pa ni kod nas. Višeslav je ime koje se još uvijek koristi, više slave, mnogo slave onome koga koristi. Kruto, krut, čvrst, jak, snažan. Grim dolazi od riječi grimati, hoditi, koračati, ići unaprijed. Zatim Ratislav, Ratislav ne postoji od rat, čovjek koji je rođen za vrijeme ili poslije rata. Rača od korijen riječi rač, kopati, iskopavati nešto, te Česlav, stisnuti slavu, znači bukvalno značenje tog imena, dok Časlav je trenutna slava. Drvan, čvrst i zdrav kao drvo, te Semelam, onaj koji je izostavljen, značenje sem, izostaviti, te Miliduh, umilna duša je bukvalno značenje toga imena. Čimislav, čimkati, čupkati, čupati po slavi. Čestibor, stisnut uz borbu, te Slavibor, onaj koji slavi borbu. Dragomir, draga, drag i miran, te Popom, slično ime imenu Pop koje sam već obradio u mom prvom snimku, a znači popati, znači napinjati se, naprezati se, značenje imena Popom, te Hrvica, hrv, stari korijen riječi za zatiljak, ova kost između kičme i glave. Jak, čvrst, jak, snažan. Pribislav, pribija se uz slavu. Bogislav, slavi Boga. Bolislav, bolja, veća slava. Čedrag, čedo, dijete dragosti. Dobemisl, udobne misli. Dragovit, dragosti, vladati. Vladati se, drago, milo, umiljato. Draško, još uvijek živo ime. Drag čovjek, prosto udara dragošću. Te Godoljub, onaj koji ugađa ljubavlju. Gostomisl, u ovom slučaju gostimisl, onaj koji misli veselo na gosta svoga. Jaromir, to je ime nastalo za vrijeme ljeta. Jar, ljeto, sunce, veliki jar, velika vrućina. Ljubo, i dan danas živo ime. Jednostavno ljubak, pun ljubavi čovjek. Milogost, umilno se odnosi prema gostu svome. Miroslav, miri, a slavi. Mistislav, osvećuje slavu. Priznoslav, priznaje slavu. Slavomir, slavi, a miri. Stojnev, zaustavlja se, a ne vene. Tugumir, snažan, a miran. Vojslava, vojujem, ka slavi. Vratislav, čvrstog vrata. Borjantam, boriti se. Čovjek
koji se mnogo bori. Zluntam, čovjek koji je rođen za vrijeme velikog zla. Zluntam, u to vrijeme jedino veliko zlo je bilo kugam. Prigignjev, prži, gnjev, uništava gnjev. Sirsiš, izrazito žut čovjek, plave kose. Slavek i Slavuš su dva imena koja slave ljude koji su ih nosili. Sulislav, onaj koji obećava slavu. I Sumislav, čovjek koji razmišlja, to jeste misli o slavi. Mistivoj je onaj koji osvećuje vojsku, ratničko ime, i mistuj osvećuje. Hvala ljudi što ste slušali i gledali ovaj snimak. Do sljedećeg snimka pretplatite se, stisnite zvonce, poslušajte stare snimke, dajte sviđanje. Ugodan vam dan i zbogom!